Oanze de Dieu la yedi a Marie, qui est conchivri du Saint-Esprit, i Trinitae chenoae, poetrimare du Christe Jesu. Ave Maria, gratia plena, Dios eicinui votra serventa, servicio de divinita, gioco e pochier de me necesse, i redento de humanita. Ave Maria, gratia plena. Lepue adonque i verbo du pare, lauita en geno entre no, la priuscias ziron de chamare, o cocie la sacrifia bono. Ave Maria, gratia plena. Prebono dus vierge sacrae, prebono votre fils habitu, quietuia voi varma serenae, n'entre chandru paradis promitu. Ave Maria,